Hanthawn in ah, kei bang tha ngah mahmah ing. Tua mah pen tuni in ah zong Topa dingah na i sep khopna, i pan khopna, sum le pai zong kisam. Pilna siamna a nei dia ding, pilna siamna zong kisam. Thatang zong kisam, hunte zong kisam. Tuate piakkhiatna tuamtuam zong kisam ahih manin ah, tuni in pawlpi mi u le nau a neu a lian i vekpi in ah Topa dingin ah ma pankhop nadingin tun tu laitak lianin a diakdiak i lungsim sungah i khenkhiat dingin Topa na bangzah ka sem nuam, Topa dingin bangzah piakhia nuam, Topa dingin kei hih zah tawh ma pang ning cih na lungsim tek uah na na ciamteh khol masa lai, laitakah lai mal kual nih kual thum khawng khat hong sim ning. Neihsa kemna laibu laimai 64na, sum khempeuh kiciamteh kim ci. Pasian ate pia loin om ding hiam? Pasian neihsa sumte sumkholna sungah a tun loh nadingin pelhpelh na hi. Khatah leibat zeyen na kiciamteh hi. Laitakah Pasian ate, Pasian a dinga i sep i bawl nading, Pasian a, Pasian hong piak thuphate pen Pasian in ah ei ut bangah i mawk thang zatin ei a tate hong deih lo hi. Ama a ding, ama minthan nading, ama gamcai nading, ama tawh sepkhop nading, pankhop nadingin ah Topa na na seh a, tua tawh kituakin ah thupha teng pe tun zong eite in ah Topa nasep nading, Topa gamzai nadingin ah i kihel zawh zah dingin ah i piak ngam zah, i lungsim sung pana i khenkhiat ngam zahzah tuate Topa dingin ah piakhia ding hiam ci-in ah sumpi dongte sumpi dong ding, deaconte sumpi donsak ding a, Pasian a dingin ah i neihsa sumpite phaltakin ah piakhia ding hi hang. Mai stand ah. Yeah. Good idea. Then te thung lai tang sa ne. Nang koi wa. Thupha khempeuh hong pia Pasian, vantung leitung mi khempeuh aw, vantung vantung mi honpin zong, vantung Pa Ta le Kha Siangtho. I sumpite Topa tungah ap ding ni. A vanglian, a siangtho kong biak uh Topa Pasian, tun tu laitakin kong na tate in nangma ading, nangma gamzai nading, nangma minthan nading le Nangma khuavak a tangsak dingin ka phal zah ciat uh, ka theih zah ciat uh sum tomno khatte hong kaikhawm in tu-in na mainuai ah hong ap kik ung. Hih sum lakah sawma khatte ahi zongin lungdam sumpite, biakpiakna sumpite, sumpi a tuamtuam nangma adinga kong khenkhiatte khempeuh Topa nangmah in a siangtho in hong sansak inla, nangma deihna le nangma hoihsakna bangin hong zeksak dingin Topa thakin hong ap ung. Hong piakhia na tate in nangmah tawh kinaina, nangmah upna muanna a khanna le Topa, nangmah tawh nuntak khopna, nangmah tawh nasep khopna a suah dingin a thakin na tate, hong piakhia na tate tungah zong thupha hong pia in, lungnopna thupha, nangma gupkhiatna thupha te Topa a kicing hong piaksak in. Hih sumte na deihna banga nong zatsak, nong zeksak dingin Topa Jesu min tawh na khut sungah hong ap ung Topa aw. Amen. Nangmah tatkhiat nading nunna na nading kei nuntakna kong pia ka si a kong Biakpiakna sungah a manpha mahmah hi. Topa tawh kihona, mimal kim kihel theihna maw? Ken thungetna, a huam thungetna khat, ken a tuam vilvel in nei zel ni na. A dam lo, tu laitakin ah zan nitak a hong kipulaksa maw, a dam lo pen, Kawlgam ah Pa Khup Bu i pa a khe dam nai lo, tu dong maw, damna ngah ding nading. Tua khit tak ciangin ah, hih lai-ah Pa Khualte tapa mate aina, Neu, tapa Neu pen zong a sawt lo, a hun thei nai lo, a sawt lo in ah, khuaisei ding ahih manin ah, a mit maw, tua a dingin ah thungetna. Tua khit tak ciangin ah, Kim Neu zong dam lo, ama dingin ah thungetna. Tua khit tak ciangin ah ko zong Cingnu, Zangkong ah khuaisei hi in ah, a ki-at hi in ah, tua a ki-atna tun dam siam nai lo. In ah, a meima na sa lai ahih manin ah tua a a ki-atna dam theih nading ahi zongin, tua khit tak ciangin ah a dang pawlpi sungah dam lo ka phawk khak om lai na guai. Ka phawk khak lo. Om pak kei mah le dam pawlpi sungah tua lo teng a dam kim hi ni. En tua khit tak ciangin ah thungetna phawk dingin ah, i biakinn a ding nakpi takin thu ngen lai ni. En biakinn hoih tak khat i muh theih nading le mailamah i neih zawh nading, i muh theih nading le i neih zawh nading biakinn a ding thungetna hel lai ni. En tua khit tak ciangin ah, diakdiakin nasemte a dingin ah thungetna hel ding a nga maw. Nasemte bek i muan hi maw kai takteh. Nasemte in dektak na nong sep uh a sum nong thalawh ding uh tua hong kimuang ai takteh dektakin a ko thungetna hong ngetsak ding. Tiu. En ci bang mah in ah Topa'n thupha hong pia ding a. Ai na, nai tha hoih hoih i ngah theih nading zong thu ngen ding a khong a val ngen lo hi. En tua ding ngen ding hiam. En zan nitak a teci pan nai zak dan a om leh Unipress te bang a nai tha uh khang ding cih khawng hi lailai e, takteh tua dan dia. Thu ngen ngen ding e. Lo maw. En tua leh ei zong i pawlpi a dingin thanghak tuam ding hi. En tua ding zong tampi takin thu ngen ni. En ah, pawlpi dan bang haksa kha ding ahih manin ah, a lem teng, a lem thei dan i vekpi-in dingin ah kei tawh thungetna, thunget khopna nei ni. Ken a gingin hong ngen ni, no lungsim sungah dai takin ah ngen khop ni maw. A vanglian Pa Pasian, tuni a thakin ah ka mimal hong ki-ap ung Topa. Ken a gingkhia le mipi zak ding a ngen bek hi ing a, ia mipi khempeuh amaute lungsim sungah nangmah sungah khat hong ki-ap in, ka pawlpi sung uah a dam lote a dingin Topa tun thu kong ngetsak uh hi. A dam lo ahi Topa, Kimneu ahi zongin, Cingnu ahi zongin, Topa, a khualte ta neu pen ahi zongin, a dangdang a dam lote Topa, nangman pawlpi sungah a dam lote tungah tuni-in damna hong tungsak ding hi teh. Lungsim Topa dam lo a om leh zong Topa dam lohna hong pia ding hi. Ka lungsim sung uah Topa mi tungah hehna ka neih khak uh leh tuate zong Topa hong lakkhiatsak in damna hong pia ding hi teh. Ka lungsim sung uah Topa hazatna ka neih khak uh leh tuate zong paihkhiatsak in damna hong pia ding ci-in ah, siatna hangah Topa lungsim natna ka neih khak uh leh tuate hong paihsak in damna hong pia ding hi teh. Topa, tua bek tham loin pawlpi sungah nasemte Topa nangman thupha hong pia inla, sepzawh bawlzawhna thuphate bek tham loin a sepna khempeuh ah Topa hai-ate ngah in, maiphate mu in, nai tha hoihte ngah theih nading Topa mu in. Tua bek tham loin Topa, pawlpi a dingin sum le pai tampi kisam ka hih manun, nasemte tungtawnin Topa thupha pia in pawlpi sungah kisam sum le paite ka ngah theih nading uh, tuni nasem mite le Topa nasep a zong lai mite, interview dingte ahi zongin Topa a zong dingte ahi zongin, tuni-in a thakin thupha hong pia ta in. Topa, tua bek tham loin Topa biakinn khat zong Topa kisam uh. Topa, tuni ciang hong hih an sai hong zangsak, hih inn hong zangsak Kimpute innkuan Topa nangman thupha na piaksak in. Hih hangin supna hi loin metna omsak zaw inla, nangmah maipha muhna hisak in, a sep a bawlna khempeuh ah matut zawhna, gualzawhna le ngimna gelna khempeuh ah nangmah tawh kithuahpih in daupainate tuni-in a thakin hong piaksak ta in. Topa, tua bek tham loin biakinn zong ko a dingin a hoih pen le a lem pen khat a sawt loin ka muhkhiat theih nading uh kisam ka hih manun Topa nangmah kiangah hong thum ung. Nangman hong vaihawmsak in. Ka masuan kalsuan zia uh ah Topa nangman hong kithuahpih inla, biakinn ka zonna uh ah mite maipha, Topa, Pharaoh kumpipa mai-ah Moses a lut laitakin na vangliatna tawh a lut bangmah in, mite mai-ah ka pai uh tak ciangin kote bek hong pausak loin, nangman hong kithuahsak in, pih in nangmah maipha hong musak in, mite mai-ah Topa, biakinn tawh kisai-in nasem mite tungah nangman na thupha na maipha hong pia ta in. Tuni-in kong thungetnate uh lungdam ung Topa. Kong thungetnate nong dawn tampi tak a om a, tuate hangin zong lungdam ung. Tuni kong thungetna zong dawng lai ding na hih manin zong lungdam kong ko hi. Tuni-in ka vai khempeuh uh le kong nget khempeuh ah nangma maipha ka mu a, nangma hehpihna dong a, ka kitangsap uh thupha khempeuh, damna thupha, lungnopna thupha, sum le pai zonna, lawhcinna thupha ahi zongin, nangmah biakpiakna ding biakinnte ka ngah theih nading uh ahi zongin, thu khempeuh Jesu Khrist min suang kong ngen, vanah kote biak Pa Pasian aw. Amen. Tuni i la pawl zang nopsa mahmah ing. Pawlpi dangte ah i kikhop tak ciangin ah i kibuaipih pen bang hiam cih leh, music siamsiam le siam lo sangin ah ngaih lua le ngaih lo cih khat i buaipih. Tuni in i la pawl ka ngaih tak ciangin music te a ngaih lua hi lo, ngaih lo la hi lo, a la tawh kituak mahmah in ah, i late zong, a sate zong siamin music zong zak nop mahmah sa ing. Pasian in music za dah lo hi. I drum te, i khuangte in mawhna nei lo. Ahi zongin ei a zangte in music pen zak nop tak le zahtak kai tak a i zat thei ding Topa'n deih hi. Tua ahih manin tuni in ah la pawl hong sa pawlpi mi khempeuhte le a tumte Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tua bek tham lo in ah tuni hun hoih kik khat tak, mate, a hoih mahmah khat hong ngah kik ka hih manin nakpi tak lungdam ing. Ka zinu pen ka ummawh kal 10 ding khawng a ka tuat uh leh tua zah na hi kei mawk in ah, tua sang hun tampi tak hong sawt zaw in ah. A yang ka pai khak a kipan pen pawlpi pen a lungmuang mahmah sa kinusia hi. Bang hiam cih leh pawlpi pen muantak cing mahmah, pawlpi upa ding ahi zongin i sia ding, thugen ding, lasa ding, na khempeuh a kim sitset a om in pawlpi pen patauhhuai het lo, lungkimhuai mahmah, pawlpi mi pen Topa'n a kicing mahmah in Topa'n hong pia ahih manin thu lungdam ing. Tua bek tham lo in ah, nong thungetsaknate hangin ah Topa'n ka paipaina khempeuh ah maipha hong pia in, mun khat bangah kisuang liang hi, maipha hong pia in ah. Sunday pawlpi khat ah thugen ding hong sam uh in ah, a tua leh kei zong va pai, thugen ding a ka va pai leh ka gei a ka tutpih teng pen a khawksia teng na hi mawk ahi ve. A mun dang pan a thugen ding a hong pai siate na hi mawk. En a kei hunpi hong zangsak in amah hun a peuh a hong ding lunglung in a sia teng a laisa a na huai peuhmah ahi ve. En kei tua dan hun, hun pha tak khat Topa'n hong pia in ah, hun manpha hong zangsak in tua pen Tua bek tham lo bangmah gentheih haksatna om lo ci ni. Tua siatna om lo. Nuam takin ah Topa'n maipha hong pia kawikawi in, khua tampi va pha ing. In Khamtung ah Pu Zo Siam Lian a tawh kithuah in ah, amau Zogam Adventist Youth Association cih a phoihsi khat na nei uh in ah, Zogam bup a dingin ah, tua lai-ah Sia Nangpi a makai hen, Sia Nangpi sapna tawh, tua lai-ah khangnote a ding camp ka va bawl khawm uh a. In tua lai-ah mi tampi takte, khangno tampi takte Pasian lamah lawp cih ka muh ciangin tampi tak ka lungdam hi. In khitui naptui tawh tampi takte ki-ap in ah, zingsang nai 5 a tho in ah, mai zong phiat nai lo, ka vekvua lo palak ah kigual diudeu in ah, thu ngen ngekngek, khat khit khat ngen in ah, nai 6 ciang dong bang ngen in, khuavak, khuavak ciang gun sungah tuak ngeingai, mai phiat hang nawt tawh in, tua khit tak tua bangin ah kimakaih in ah, ni thum sung nakpi takin biakpiakna pia khawm in nuamsa mahmah hi ung. In Pu Zo Siam Lian pen ki-ap mahmah sa hi. Topa'n zong zangsa hi. In amah tawh kithuah kha ka hih manin zong nakpi tak ka lungdam. In tua bek tham lo in ah, mai kum tak ciangin ah kei bel pai thei nawn in zong ki-um keng in, ahi zongin Pu Zo Siam Lian in kei tawh kithuah dingin ah, youth camp i bawl kik ding hi, sponsor ding teng 30 ngah khin hi hang, US pan nong ciah ding hi ci-in hong samkhol in. Tua pen pawlpi mite in nong phal vua leh la ka pai kul ven cin, nong phal kei vua leh la ka khawl kul ven cin. Maw, tua khat, tua khat zong om ei, in lungdam huai. In tua khit tak ciangin ah, Topa'n thupha hong pia in, pawlpi kim kikhop bek tham lo in ah, Zang RV zong kihel thei in, Kham RV zong kihel thei hi. In Taungphila le Tonzang biakinn hon pawi hi. In tua lai-ah Topa'n a nasep ziate tampi tak mu ing. Tua bek tham lo in ah, ei Bowling Green te hatna tawh i piakkhiat sum pen Tonzang biakinn a ding i piak zah zong tua lai-ah amau lai tawh hawmkhia in ah, Bowling Green sia pastor, Bowling Green pawlpi kem khat ka hihna tawh mite mai-ah maipha nakpi takin mu ka hih manin ah, pawlpi mite tungah zong nakpi takin lungdam ken kong ko kik hi. In tua bek tham lo in ah, Nagate a dingin ah sum kidong zong om hi lo hia. Ai na, Nagate a dingin sum kidong pen Zangkong ah EYCC Church ah, Bowling Green SDA Church ten tua zah ci-in ah na kisuang deda hi. In tua ahih manin ah ei Bowling Green te lakah kei zong khat ka hih takteh nakpi takin lungdam in, kei a ding, kei sumpi lian a kihel lo hang, ka pawlpite hi ta ci-in ah kei lungdam mahmah ing, kipak mahmah ing. In tua ahih manin ah pawlpi mite in cikpiakna tawh i huhkhiatnate na mawkmawk het lo in ah, Kham lamate bangin ei Bowling Green pen hong pi et mahmah uh hi. En Bowling Green te pen niu in kidawn in lawi bang thang hen a cih dan bel hi sam kei na ven. Ei Bowling Green te pen tun lawi bang thang vangvang hi a. Lungdam mahmah hi, Topa maipha vive hi, Topa hoihna vive hi. En, tua bek tham lo in ah, Khamtung gamah ka kong nawtsiat lakah lungkim lohna khat om in, tua pen bang hiam cih leh, Lawibual ten kal khat sitset hun hong nget uh. Nang tawh biakpiakna pia khawm ni ci-a hong nget ngeungeu uh, hun pia kha lo in, tua pen kei tungah, en kei kong ka ciah sungah maw, in pawl, Lawibual pawlpi mite hong ngai mahmah uh in ah, in hun ngah sunsun hong zangsak in, in hun khat sitset, kal khat sitset Hun hong kithuahpih in cih pen hun kicing zo lo ahih manin tua pen amau kei tungah lungkim pha lo uh ci ni maw. In tua lo vong thusia om kei cih hi. In lungdam. In tua khit takteh Kawlgam ciah kei teh report zong pawlkhat in za nuam veve ding ahih takteh. In tua nihna Kawlgam ka ciah tak ciangin ka lungsim a kilum le dawp mang khat om hi. Tua bang hiam cih leh hih lai-ah ka gengen ei Adventist sungah hun tawp ni tak ciangin khanlawhna a khemte hong lut ding a cihte ka gengen. In i pawlpi pen shaking time ah lut ta hi, Pasian in a pawlpi haihkhia ta hi, siltum ta hi ci ka gengen. Tuate lakah a kihel khat pen bang hiam cih leh hehpihna kong kikhak ma diakin Adventist sungah seideihna, dianna, lamna hong om ding hi ci-in ah Ellen G. White in nasia takin na atkhol hi. Tua pen ka mit ngiat tawh va mu ka hih manin tua pen ka lungtang na hi. Bang hang na hiam? A laisai hun nai mahmah hi mawk lo maw? Hehpihna kong kikhak dektak ta hi mawk lo maw? Tuma kum 200 lai khawng a Ellen G. White in a genkhol pen tun ka mit a mu hi lo ka hiam ci-in ah linglawng hi. A tun kikhel kei mawk in, a tun kiging kei leng ah bang hun a kiging mawk ding hiam? Bang ding a i pawlpi ci mawk ding hiam cih khat a kei a ding la ngaihsun ing ei. A pawlpi mipite a ding zong ka ngaihsut takteh hih pen ka lungsim tampi tak na sa in ah ka paipaina gen loin om thei lo. Bang hiam cih leh tua a diang a lamte pen khial hi zong ci pah keng. Ahi a kei in lungsim natna ah hehpihna kong kikhak ma diakin i pawlpi sungah dianna, lamna, seideihna le a pualam ate i dianna, biakpiakna pen Adventist sungah kikawpi ding hi cih pen. Ahi na, siate ngiat in zong a pualamte i zia le tong kawpi ding hi cih pen tua dongtakin Ellen G. White in a gensa pen ka mit a ka mu ka hih manin hih pen gen lo theih loin ka ngaihsut. I hun nunung mahmah ta. Mate, hun nunung mahmah ta. Kiginkholh hun mahmah ta. Sauvei nawn het lo ding hi ci-in ngaihsun ing. Kei ngaihsut ah, tu-in inn tu inn teng 3 man ka lei kha phial ahi zongin, tua ka lei inn sungah kum bangzah ka nungta tam maw ci ngaihsun ta ka hi ve. Ahi na, leitungah neih le lam hoih nei, inn hoih pipi i nei phial zongin tua sungah kum bangzah i nungta mawk tam. Sauvei nawn lo kha ding hi ci-in ka ngaihsun hi. Bang hiam cih leh a kammal zat ah just before cih kammal na zang hi. Hehpihna kong kikhak ma diak cihna hi. Tua ahih manin hehpihna kong kikhak ding pen sawt nawn lo ding a, Topa nasep in mi tampi takte in tua bang ka gen tak ciang, pawlkhatte i genna ah, Pasian nasep ding pen tampi om lai, gam tampi om lai, i gospel le leitung bup ah a tangtun matengin ah, mate, Topa Jesu hong kum lo dingin ci-in tampi takte in gen hi. Ahi zongin mun khatkhatte ah Ellen G. White bang ci a hiam cih leh, mihingte sep lohnate ah Topa in hun a zawh nop tak ciangin a vantung mite ngiat tuaksukin na hong sem ding hi ci hi. Pasian in leitung zial nuam henla khak nuam leh Topa in a vantung mite hong sawl ding hi. A sem ding teng i sep lohpi. Kei a cingtak het lo, kei bangmah a nei lo, bangmah a thei lo, zong kiciatna zong a nei lo khat pen Topa in hong zang thei hi cih pen ka feeling ahi ve. Kei i ngaihsut ahi ve. Tua ahih leh kei sangah a kicing zaw, a citak zaw, a thuman zaw mi tampi takte Topa in zang nuam mahmah ding hi. Ahi hang bang hang zang lo hiam? Kipia lo hiam? Ukkatha pa Sia Kap Lian tawh ka kihona bang gen hiam cih leh, ka problem pi pen bang hiam cih leh, i sia khempeuh in Kawlpi bekbek a om ding ngen mawk in tua pen haksa sa mahmah ing ci hi. Aina, in Tawngpai lam ahi zongin, Khalkha lam ahi zong, Falam lam puak nuam ta leng, kuamah ut lo, Kawlpi bekbek hong kingen ngiat hi ci. Cihnopna ah kuamah Pasian nasem dinga lengkhia ziahziah nuam lo hi mawk hi. Tua kilak hi. Tua manin deihtakin a kipia nuam om peuh leng Topan hong zang lua ding. Ki-ap peuh leng Topan hong zang lua ding hi. Hun nunung mahmah ta. Topa Jesu'n bang ci ta, no, hih naupangte, hih mihingte in Topa a phat kei leh, kuaten Topa a phat ding? Suangte kiko ding hi ci. Topan zang thei lua hi. En cih khat mu ing, tua pen ka report na sungah, kong report na sungah tua pen ka vei pen le ka lungsim a natna penpen tua khat om. En tua pen, tua seideihna khawng deihtaka ka va muh sese pen, a ei sung ahi sese lai lo na sa pen. A Zomi a deihna nei tuan se lo in, a Zomite sung hi sese lai en. Aina, a Zomite sung hi sese lai en manin, genkholhna tangtung taktak ta om mawk huai nawn het lo ci. Tuni-in tua report piakna ci ni maw. In tua bek tham lo in ah thu hong ngetsakte tungah nakpi tak lungdam. In tua teng a report piakna ci ni. Tuni thugen dingah kong telkhiat a nuntakna ciktui cih thulu tawh tawmcik kong gen nuam ing. En Paikhiatna lian 17, Lai Siangtho a keng khempeuh in Paikhiatna lian 17 na en le uh cin. I telhsa, i zakzaksa hi, ahi zongin tuni-in a thak suaksak dingin ah Topa tungah maw. En, thungetna khat nei ni. Vanam kote biak Pa Pasian, nangmah kote adingin ah muantak cing lua mahmah Pasian na hihnate Topa tuni-in ah themcik hun tawmno khat lai-in ah na Lai Siangtho sung pan kikum nuam ka hih manun Kha Siangtho vanglian Pasian hong ompih in. Hun khempeuh nangman hong uk in. Ka lungsim, ka ngaihsutna, ka pumpi khempeuh hong uk in. Ka kammalte thupha hong piaksak in. Vangliatna tawh hong tuamsak in. A ngai khempeuh in Topa kong hong sa in. A om theih nadingin Kha sathau hong nilhsak inla, amaute lungtang lungsim tawng dong a lut dingin na vangliatna in thupha hong piaksak in. Ka Topa Jesu min suang kong ngen kote biak Pa Pasian. Amen. Israel mite Sinai mual dong hong pai uh tak ciangin ah ni 50 sitset sawt hi. Sinai mual hong tun tak ciangin Sinai mual bulah kum khat sung om uh hi. Sinai mual bul tengah kum khat sung om in ah, Sinai mual panin ah hong paikhiat tak uh tak ciangin, a gil hong kial tak ciangin hong kiko in ah, 16na, Paikhiatna lian 16na hong kiko tak ciangin amaute a gilkial dangtakna khempeuh a gil a pia dingin ah Pasian in manna moh na pia hi. In tua panin ah Sinai mual panin hong paikhiat zawh in Topa thupiak bangin Israel mihon khempeuh Sin, Sinai gam panin giahphual a banbanin sat uh a, Rephidim ah phual sat uh hi. Ahi hangin mite dawn dingin tui om lo hi. Sinai mual panin hong paikhiat tak uh kum khat, Sinai mual bulah kum khat a om khit tak ciangin Pasian i meilompi tawh hong kikhinkhia in, tua khit tak ciangin ah siampi liante in ah thukham singkuangte pua in a mai-ah pai in ah mipite in a nungzui in, tua khit tak ciangin meipi a khawlna hong khawl in giahphualte mun khat khit mun khat hong sat to in, Rephidim a cihna mun hong tung ta uh hi. In tua lai-ah tui a dawn ding uh tui om lo hi. Tui a om lo tak ciangin mipite hong kiko uh hi. Mipite hong kiko in ah bangci kiko uh hiam cih leh, tui dawn ding hong pia in ci uh hi. Moses in amaute kiangah, bang hangin kei kiangah mawhna hong zong na hi uh hiam? Bang hangin Topa ze-et na hi uh hiam? Ahi hangin tua munah Tui duhin mite dangtak uh a, Moses tungah mite phunin, kote le ka tate uh le ka ganhingte uh dangtakin a si dingin bang hangin Egypt panin hong paikhiatpih na hi hiam, a ci uh hi. Paul a mipite phun ziahziah, a dawn ding om lo. En Topa tungah Mosi in ah, Topa, hih bang thu teng hi ve, ci-in Topa tungah hong kiko tak ciangin Topa in bang, hih lai-ah a Lai Siangtho sim ni maw, tuni-in i zak sasa hi zongin, Topa in Moses kiangah, Israel upate pawlkhat sam in, mite mai-ah pai in, Nile na satna ciangkhut na khutin tawi inla pai in. En in, Horeb a suangpi ah nangma mai-ah ka ding ding hi. Nang in suangpi na sat ding a, mite in tui a dawn theih nadingin tua suang panin tui hong phulkhia ding hi. En tua suang pen Korintu masa lian 10 a neu 4 ah Paul in tua suang a kisatpih pen Jesu hi, ci hi. Mi khempeuhte in ah tua suangpi panin hong luangkhia tui dawn khawm uh hi. And they drink the spiritual rock which flow them. Amau in tua suang pana hong luangkhia kha nuntakna tui dawn uh hi, ci hi. Israel-te sehnel gam sungah thahat kiksak dingin Horeb a kisat sung pan cik tui hong luangkhia masa hi. In hih tui pen bang ciang dong kum bangzah sung luang hiam cih leh, kum bangzah sung kimang hiam cih leh, kum 40 vilvel, kum 39 vilvel dawn uh hi. En hih lai-ah, hih tui luang pen gamlaka a pai sung tawntung kisapna a om om mutna khempeuh Pasian in lamdang taka a piak tui tawh amaute vak hi ci. Tua Horeb suangpi pan tui kang ngei lo hi lo hi. Ahi zongin amaute khualzinna tui a kisap ciangin tua suangpi kitam sung pan tui hong phulkhia in amaute giahphual kim tengah tui kicing hi. A lamdang dan. Hih hi kei ka tuni-a kong gen lo. Tua suangpi pen Moses in a sat hi-in ah, Rephidim ah giahphual ah a om laitak vua Horeb a suangpi a sat pen tui hong luangkhia in mi khempeuh in dawn zihziah in ah, tua khit takteh Pasian in hun a sak tak ciangin amaute khual sak zel in ah, khit khat Pasian in paipih. In tua pen a tui pen kang, a tui pen luang lo zel hi. Ahi zongin giahphual khat a in ah tui ama thu in hong phulkhia zel in, lui tui bangin hong luangin, Israel mite i giahphual khempeuh ah tui kicing in ah dawn ding a tawntungin tasam ngei lo hi. Lamdang sak kai ve hi pen. Kum khat bek hi lo. Jordan gun gei a tun dong tua tui pen a tawntungin luang den hi. Tua in Topa Jesu ahi hi. Amah in sehnel gam kantanin amaute paipih ciangin a dang uh tang lo hi. Suangpi panin amau ading amah in tui a luangsak hi. Amah in suangpi khangkhamsakin tui a phulkhia hi, ci hi. Isaiah lian 48 a neu 21. Giahphual mun khat tung uh hi. Ahi hang Horeb a suangpi pen bang na ci, hih lai-ah giahphual ah tui a kisap uh takteh, hih lai-ah Horeb a suangpi, Moses i sat suangpi pen khangkhamin ah, ama thu in khangkhamin tua pan tuite luangin, hih a giahna phual a luang dong dingin Topa in luangsakin tua lai-ah mite dangtaksak lo hi. Salan 105 neu 41 ah, amah in suangpi a tui a phulkhia hi, gun tui bangin sehnel gamah luang hi, ci hi. Tua bangmah in Tuni in ah Topa Jesu pen suangpi tungah a kisat bangmah in singlamteh tungah kisat a, tua hangin ah eite damna a ngah hi. Tua pen tuni khatvei i phawk kik ding. Calvary mual tungah AD 31 in ah Topa in satna le thahna thuak hi. Ahi zongin tua satna hotkhiatna pen khatvei bek a si ahih hangin, tuni in a dangtak mi khempeuh le tua hotkhiatna a deih mi khempeuhte a dingin, tua Horeb a luitui Israel mite in a kisapsialin luangsakin a piak bangmah in Calvary mual tungah Topa hong piak hotkhiatna pen tuni in nang na muh loh hangin a kisam mi khempeuhte a dingin kicingtakin Topa in hong pia hi. Lamdang hi Topa geldan. Calvary mual tungah singlamteh tungah Topa hong piakkhiat ziau pen, nang tuni pana thu ngenin Topa, Calvary mual tungah kipua sisan tawh ka mawhna teng hong maisak in ci-a na thum ziau pen kicing lua, tua dingin Topa in hong pia hi. Tua ahih manin Paul in tua a kisat suangpi pen Jesu hi na ci hi. Tua ahih manin Isaiah lian 35 neu 3 ah, ahi hangin eite khialhna hangin amah kiliamsak a, eite mawhna hangin amah kisat nin hi. Amah gimthuakna hangin nopna i ngah a, amah liamna hangin ah damna i ngah hi, ci hi. Tua Topa hotkhiatna a deih mi khempeuhte tuni in kicing lai hi. Hun nunung mahmah ta hi. A sawt loin tua hehpihna kong kikhakhen lai hi leh, tua hotkhiatna tui hong kang ding a, Calvary mual tung pana kipiakhia hotkhiatna pen ciangtan hun khat hong om ding hi. Tua pen sawt nawn lo ding hi, sanggamte. Sawt nawn lo ding. Bang, dena gen kholhnate i pawlpi sungah i mitmuh in piang ta lo. Live a kikhah pawlkhat in mu kha ding na hi ve uh a. Aina, zang RB pawi mu kha ding hi uh teh. A mawkmawk hi lo hi, hih pen genkholhna tangtung ta hi. Tua ahih manin hih tui tunin nei takpi maw, nei takpi lo cih i kisit phat ding ka deih pha hi. Gamlak Vakna a lian 17 en to leuleu ni. Gamlak Vakna a lian 20 en to leuleu ni. Gamlak Vakna. Tua hin Israel mite khual hong zin toto in ah, amau koi tun koi teng hong tung ta uh hiam cih leh Kadesh a kicihna mun hong tung ta uh hi. Den in ah Rephidim ah giahphual sat in, tun hong pai, hong pai, hong pai in ah kum tampi tak a pai khit uh takteh, kum 38, 39 bang a pai khit uh teh Kadesh a cihna gam hong tung in ah, tua pen in ah tua Kadesh gam pen Ito a kipiakna gam gi hi in ah, Jordan gun kimu ta hi ci. Themmei pai phei le uh gun gal a kan ding tua mun Kadesh mun hong tung ta hi. Tua hong tun tak ciangin ah tui kitasam in ah, tui dangtak in a om tak ciangin Topa tungah a kiko hangin Horeb tungah den a nidang a giahphual a sat uh takteh Horeb pan a lui tui hong luang in, gun tui hong luang in, tua a dawn uh bang nawn loin Pasian in Horeb tunga tui luang kangsak ta hi. Jordan gamgi hong tun takteh kang ta. Lui tui om nawn lo. Nidang a sehnel gam sung khempeuh tua suangpi pan a tui a dawn uh hi napi in tua suangpi in tui pia nawn lo hi. Kang ta hi. Kadesh mun a tun takteh kang ta hi. Hong kan tak ciangin ah, hiah mipite hong phun leuleu. Tua lai-ah Miriam si a, tua lai-ah amah vui hi ci. Tu-in mihonte ading tui om lo ahih manin Moses le Aaron te langah amaute kikhawmin kituah uh hi. Mite Moses tawh kiselin Topa mai-ah ka sanggamte uh a sih lai-in a si hi zaw ta le ung. Bang hangin hih lai-ah kote le ka ganhingte a si dingin Topa mihonpite hih gamlakah hong paipih na hi hiam ci leuleu in hong phun leuleu. In Kadesh hong tung ta. Kadesh hong tun takteh Topa kiangah Mosi khatvei hong pai leuleu. Hong pai leuleu in ah Pasian kiangah tui hong ngen kik in ah, tua hi leh, mate, tua hi leh Mosi kiangah Topa in bang ci hiam cih leh, a neu Lai Siangtho simte in hiah, Lai Siangtho pawlte in na en le uh cin. A neu 7na, Topa in Moses kiangah ciangkhut la-in, nang le na sanggampa Aaron in mihonte khawm unla, suangpi in amau muhin tui a piak ding sawl in. In dena a masa in suangpi satsak in ah, tun a nihna takteh satsak nawn lo in ah suangpi sawlsak hi. Suangpi sawlsak hi. In mipite mai-ah suangpi panin ah tui a phul nadingin sawl ding hi. Tua pen Pasian ngaihsutna hi. Ahi zongin Mosi in bangci, sawl nawn loin bangci ta, suangpi pen sat in, khatvei bek sat loin nihvei sat lai hi. In, hih thupiang pen khatvei bek hi loin nihvei thupiang hi a, a masa pen Rephidim ahi in ah, a nihna pen Kadesh ah thupiang hi. In tua in bang hangah, aina, bang hangah Pasian in a nihveina satsak lo a sawl se hiam? Ellen G. White in bangci at hiam ci en ni maw. In a masa in ah Hebru a lian 9 neu 28 ah, mi tampi takte mawhna a thuak dingin Christ zong khatvei bek a kipia hi. A nihveina hong kilak ciangin mawhna thu tawh kisai nasem ding hi nawn loin lawptakin amah a ngak mite a hon ding ahi hi, ci hi. Lai Siangtho in. Tua hi in ah hih lai-ah Israel-te khempeuh a hoih le a hoih lo maw, Israel-te khempeuh a kisak hunhun in a kisak munmun ah Rephidim gual ah amaute in dawn ding a Horeb suangpi pan tui a kipiak bangmah in Calvary mual tung pan hong kibuakkhia. Nuntakna tuni dongin koi mun koi mun pan bang hun bang hun cih om lo, kisak hunhun a dingin mi khempeuhte a dingin kipia khin hi. Israel-te in Kanaan gamah mun kip hong lak khit uh ciangin Pasian piak tui tawh kisai lungdam, aw, kheng khai nge, sorry. In tua in hih lai-ah bangci a hiam cih leh, a masa in ah Topa Jesu pen singlamteh tungah satna le sihna thuak dingin ah, a nihveina ciangah satsak nawn loin a sawlna pen Ellen G. White in bangci a hiam cih leh, Topa Jesu pen khatvei bek a mite a dingin ah si ding hi. Ahi zongin tuni in ah Topa Jesu si kik, hong si kik kik nawn lo ding en, tua hotkhiatna pen i tangsak hun ah nget ziau ding a Topa in hong koih theih nading hi ci. Tua ahih manin hih suang Topa Jesu i nasep zia, hotkhiatna nasep zia, tanglai-a Israel-te hun ah suangpi na leng zong tawh Topa in na mei let khana ci ni maw, i mel theih ding, i theih theih dingin Topa in hong koih khol khin na hi. In tua hi ni lai-ah koi mun koi mun pan bang hun bang hun cih om lo, kisak hunhun a nget theih ding, thungetna tawh i ngah theih dingin Topa in a na pia na hi. In hih tui tawh kisai in ah Kanaan gam hong tun tak ciangin, Israel mite in ah Kanaan gam hong tun tak ciangin, Kanaan gamah nuamtak a nuntak theih khit taktak teh, hih Topa in ah suangpi pan a hong luangkhia tui tawh kisai in lungdam koh pawi deihtakin na bawl uh a, tua lungdam koh pawi pen bang hun ah bawl uh hiam cih leh, biakbuk pawi hun tawh a kibangin bawl hi. In tua pawi hong bawl toto, hong bawl toto in ah Topa Jesu hun dongin ah tua hih tui hangin ah lungdam kohna pawi hong bawl to suak uh hi. In Topa Jesu hun lai in ah bang danin lungdam kohpawi bawl uh hiam cih leh tua tui hangin ah lungdam kohpawi ni sagih sung bang maw, lungdam kohpawi bawl in ah, drumte tumin, trumpette tumin ah, music tawh deihtak pai in ah, siampite in ah amaute hai, amaute khut sungah khamhai tawi in ah, Siloam a kici bual ah va pai in ah, tua lai-ah Siloam ah tua khamhaite tawh tui tawi in, tua khit tak ciangin mipite in ah, a dawnmante in tua Siloam ah tui dawn in, tua khit tak ciangin Jerusalem biakinnpi ah hong ciah in ah, Jerusalem biakinnpi sunga meihal biakna tau tungah tua siampite in khamhai tawh a dip uh tuite tua meihal biakna tau tungah sung uh hi. In tua in tua bang pawi, hih lungdam kohna pawi, tui hanga lungdam kohna pawi ahi buk pawi ah Topa Jesu zong hong kihel hi. In dena i sim ni ah, Kimpu nong sim, Johan a lian 7 a neu 37 ah bang ci a hiam cih leh, pawi bei ni ding a thupi pen ni hi a, tua ni-in mihon lakah Jesu dingin nakpi takin kiko a, ci hi. Tua hi in dena buk pawi lah ahi, tua khit tak ciangin ah suangpi pana tui luangkhia lungdam koh pawi lah ahi, tua hunah Topa Jesu zong na kihel kik hi. Amah mah limcing suangtui tung pan nuntakna tui a luangkhia, a lim hi nawn lo in, a suangpi nawn a, Jesu mahmah tun a mihon tak le a mihonte sungah hong ding ta na hi. Hong ding kik in ah, pawi bei ding ni a ni thupi nei, tuate Topa Jesu mihonpi takte na lakah ding in ah nakpi takin kiko a, a dangtakna om uh leh ka kiangah hong pai unla tui hong dawn un, ci-in mihon lakah amah hong ding ta hi. A thupiakna in mitkha na guang thei na bawk guai. Nidangin Israel mite amah mah suangpi a dingin, amah mah kisatsakin, tui luangin kum 40 sung bang tui a pia pa pen, tua Israel mite in tua hangah lungdam hong koh pawi hong bawl toto, hong bawl toto in Jesu hun dong. A Jesu hun mahmah a bawl laitakah tun tua pawi sungah a kua hong kihel? A Jesu mahmah hong ding ta. A Jesu mahmah hong ding ta in, tua Jesu in bang hong gen hiam? A dangtakna om leh ka kiangah hong pai unla tui hong dawn un, ci. Tua aw pen tuni mah in eite a dingin ah khatvei kingkiksak nuam hi hang. Tuni mah in eite lakah Topa Jesu tangin Kha Siangtho in na hong semin, hotkhiatna a deih mite ka kiangah hong pai un. A dangtak mite ka kiangah hong pai un, ci-in ah Topa Jesu in a aw hong gingsak kik hi. Lai Siangtho sungah kei hong um mite sung panin ah nuntakna tui luangkhia ding hi, a cih mah bangin kei hong um mite ka kiangah hong pai un, hong dawn ta un, a ci hi. Tuni-in ah vantung gam kua teng taktakin i lunggulh a le, vantung gam i tung nuam takpi na le, tuni-in i question tua hi. Bang dingah Seven Day suak i hiam? Bang dingah Adventist suak i hiam? Adventist i suah mana vantung gam a ngah ding i zaw hi a, vantung gam i ngah nop mana Adventist a suak i zaw hi a le. Tuni-in ah na lungsim khatvei ngaihsun sin aw. Vantung gam a lunggulh takpi na hi a le, lunggulh khol lo na hi a le. Topa hotkhiatna dangtak takpi na hi a le, dangtak khol lo na hi a le. Vantung gam sak sum peuh deih zaw hi a, inn peuh deih zaw hi a. Mi tampi takte tun ei Zomi Adventist sungah inn lei in inn bill piak zawh loh mana Sabbath ni na sem hi a. Vantung gam tawh inn khek tai lo hiam? Khasiat huai sa lo mun lo. Mawtaw lei in i bill, mawtaw bill dingin Sabbath ni na sem hiam? Vantung gam tawh mawtaw khek tai lo hiam? I Kawlgamah i siate tampi takte sum le za tawh buai uh hi. Vantung gam le sum le pai khek mang tai lo hiam? Tuni i sum i pai tawh Topa khen ding hiam? Mi bangzah dangtak takpi hiam? Mi bangzah in Topa hotkhiatna lunggulh takpi hiam sanggamte? Topa in a dangtak na om leh ka kiangah hong pai unla tui hong dawh ding ci. I dangtak takpi hiam? Vantung gam na lunggulh takpi hiam? Ei le ei kisin pha ding hiam? A zenzen in i deih lai-a i dang a tak leh Topa tu-in a kong hong lai hi. Hehpihna kong hong lai hi. A hiang sawt nawn lo ding hi sanggamte, a sawt loin. Bang hangin ah tua Horeb banga tui a luang pen Kadesh a tun uh takteh, Jordan gun gamgi a tun takteh bang hangin kang hiam? Bang hangin kangsak hiam? Pasian in ngimna geelna tawh a kansak hi ci hi. Topa in amah a zong takpite nuntakna nuamsak hi. Amaute lampi vaksak hi. Amah in a ngah kha lungtang peuhmah sung pan nasep hoih phulkhia hi. Tua bek tham loin kampauna pan nuntakna ciktui hong luangkhia, thuman gamtatna tawh midangte dangtakna kamsak hi ci. Tua dingin Pasian in hih mite in a pu a pate bangmah in kei tungah hong mawh uh hiam? A kam bek, a kampi bek ahi hiam? Kei hong muang tak maw, muang taktak lo sittel nadingin a masa a Mosi sat suangpi panin Topan gamgi a tun takteh tui kangsak hi. Tui hong kangsak hi. Kum 40 bang sitset bang a Pasian piaksa tui dawn khin napi uh in tui hong om loh takteh Pasian kiangah ngen ziau leng Pasian in pia lo ding hi cih muang zo lo lai uh hi. Tua ahih manin Mosi mahmah hih lai-ah hong khial kha hi. Hih lian munah Mosi mahmah le Aaron mahmah zong khial kha hi. Tua bang lian mahin tuni tak ciangin ah vantung gamah hehpihna kong kikhak ma diakin Pasian in ei deihtakin sittelna hong nei ding hi. Vantung gam lut tak nuam takpi maw, lut nuam takpi lo, Topa it takpi maw, it takpi lo cih Topa in hong sittel ding hi. Tua dinga kangsak hi ci ei ve. Patriarch and Prophet sungah maw na sim leu cin, Pasian in tua dingin kangsak, sittel ngiat hi ci ei. Tua ahih manin Pasian in a sawt loin hong sittel ding ahi ve. Hotkhiatna zong Topan hong kangsak mai ding hi. Aina, hehpihna kong kikhak ding hi ci ve leh. Hehpihna kong kikhak ding hi ci tua hi. Jesu in hih tui a dawn khempeuh dangtak kik ding uh a, ahi zongin keima piak tui a dawn khempeuh dangtak kik nawn lo ding uh hi. Tua ka piak tui a dawnte sungah nuntakna tui nak piang ding a, a nungtasak paisuak ding hi ci hi. Tuni-in vantung gam lunggulh takpi in Topa tua na piak tui, nuntakna tui kei zong duh ing ci-in ah deihtakin ngen peuh leng, Mosi in suang a sat kul nawn lo, Topa Jesu in kisat khin ta. Eite in thungetna tawh ngah theih ziau ding Topa in hong piak hi a, tuni-in tua tui dawn taktak hi leng leitung ci le sate ah buai nawn loin, leitung neih le lamte ah buai nawn loin, i sungah nuntakna tui phul ding a, nisimin lungnopna ngah ding hi a. I hun sau ta ahih manin ah, thukhupna pai ziau ni in ah. Nambat khatna, tuni hih thu khempeuh kong genna, ka deihna nam sagih khawng om in, tua teng hong lumlet kik ning. Eite dingin Pasian hong vakna, ompihna kicing lua hi. Tangsap hun na lengah zong ei a dingin a gelhna Pasian in nei hi cih tuni in phawksak nuam hi. Hi lo hia? Amau i tui lam mite dangtakin suang sung pana tui hong luangkhia in, tua pen khatvei bek hi lo. Kum bangzah sung dawn uh ei ta? Kum 40 sung bang giah khual khempeuh ah a dawn theih ding Pasian in lui bangin luangsak in a kisak hun hun ah na pia hi. Nek le dawn ding tawh mi tampi patau kha hi hang. An nek tui dawn ding tawh patau kha hi hang. Topa i muan nak le Israel mite kum 40 tawntung suangpi sung pan tui a vakpa in ei hong pelh. Ei a ding haksa het lo ding hi. Muan ding kisam hi. Upna bek kisam hi. Topan a tasam ding hong koih lo ding hi. Tangsak cihmawh hun ciang Topa a geelna hong theisak zaw, Topa na geelna hong theisak zaw in ci-in thu ngen ni. Tua tawh hanthawn lo hi. Israel mite a vak Topa in i tangsak hunah thu ngen peuh leng Topan i cihmawh hunah Topa kei a ding kha lam ka nuntak nadin bang geel na hiam, kei a dingin bang vaihawm na hiam cih hong telsak in cin thu ngen peuh lecin Topan tua na haksatna sung paninah lametna kongvang hong honsak dinga, na dahna pen nuamna hong suaksak dinga, na lungkhamna pen lungnopna hong suaksak zaw ding hi. Calvary mual tungah Topa Jesu in khatvei sihna hong thuak khit ciang tua sisan nuntakna ciktu in tuni dong ei a ding kicing hi. Tulaitakin Pasian in gupna thupha nget ding bekin ei a ding koihsak hi. Mate, Mosi khelhna en ni. Makaite in panmun za i lakna Pasian dinmun i lak a kiletsakna, kipilsakna le minte i lak nop ciang Pasian letna melhoihna susia hi. Mosi in ah amah zong heh ta mawk ahih cianga ama hehna theng zo loin tui hong pia ding ka hiam cih kammal na zangin suangpi hong sat takteh amah le amah Pasian dinmunah ding hi ci mawk ahi ve. Ellen White in a khelhna pi. Tua ahih manin makaite pen hih lai-ah kikhial mun mahmah. Mi phat ding ut man khawng, ei le ei kipilsakna cih khawng, liatnakna cihte, tua teng khempeuh in pawlpi makai khawngte, siate khawng i kiphawk khak ding maw? Tua bang dinmunah i din tak ciang Pasian hoihna, Pasian liatna melsiasak. Tua khit takteh nihna ah makaite i mawhsak ciangin pawlpi makaite a mawhsak bek hi loin kua a mawhsak hi zaw? Pasian a mawhsak hi zaw ei lam hiah kiphawk hi. A tawpna dinah Pasian in Moses mite sangin a tawi sang mahmah hi ci. Ahi zongin a mawhna neuno khat na leng khah khong het lo hi. Tua a tawpna lianah Pasian dinmunah ama lungsim a control zawh loh liantakah amah zawt Kanaan gam lutsak lo hi. Tua zah dong ciuciau ah ci mai ni maw? Aina lian het lo napi Pasian in tua mawhna a let lingleng pen bang hiam cih leh mite sangin ah a tawisan nop man hi zaw lai hi ci ve aw. Veivei ei i mawhna khong kikawkte heh phangphang maw? Hi lo. I mawhna hong kikawk a mi zong tua ci napi-in a kei cianga i cih deuh sete pen Pasian in hong tawisan nop man na hi zaw. Pasian in mite sang hong sanglam zaw, a hoih zaw a hong koih nuam, mite muh theih ding le mite i na khat theih ding le mite sang a siangtho zaw ding Topa in hong deih ahih cianga themcik i mawhna na leng gawk na hi zaw hi ci. Mate tua dingin ah tua in Moses mawhsak nopna hi loin a tawisan nopna hi zaw hi ci. Tuni i thugenna sung khempeuh ah kicinna om se ta kei leh Topan thupha hong pia hen la, i kha lam nuntakna khatvei kisit pha kik in. Topa pumtung pan hong luangkhia nuntakna tui i sungah nei takpi maw, nei takpi lo? I neih nai kei leh deih maw, deih lo? I deih nai kei leh nget ding hi mai. En kihong lai hi a hiam, a sawt loin tua pen hong kikhak ta ding. Genkholhna khempeuh a tangtung hi ta. Ai, hi lo hia? En ta diang litlit ta. Tate kikin hun mahmah ta hi guai cih tua teng phawksak nuam in i gen khempeuh Topan thupha hong pia ta hen. in hun khakna la sa ni. A la. Kei a ding tam khang suangpi cih hi ven a, kikhen khial kha ven a om pak na. Dena panna la sak in ve ang aw hi pen. ZBC.